Kayieu najoki intae pee inining'ining'i taata ashomo ng'ole leton amu kake anyor amu olosho lai atamoyia. Amaa tenelo ajo kaiba nkulie abilaitin kejo nai paang'as aiba intae pee paaku oltung'ani tenaa ina pee matum kura kanyor intae taata o taisere. Amu amaa tenemanyor nanu intae naa intae likitoiutuo naa intae likintaa olarikoni likintaa pooki toki nenyor naadii intae ng'ae? Kang'ae nalo ang'or intae? Kayieu najoki nasuji amu atamoro ng'ole mme nanu doi irish irishat naaji amaa ninyala kuna arikok amu ore kaunti e Narok mekure apa etii ormaasani etaa irmang'ati oitoriyo te kaunti ang. Ore enkibai mekure etii aitoki nelo osarge lorng'ae kainyoo dii apa eesita ele tung'ani ilarin tomon pitobiraki intae ilo baribara ilo sargam. Kayieu najoki intae ore ake paajing eitu eishunye ilapaitin okuni Aitobiraki ntae lelo sakami naa lelo ntae. Ore sii enkae toki nayieu najoki ntae, eshomo kulo aibung orpayian oji ole Tong'oyo. Neibung'aki ole Tong'oyo amu mibanda ole Tong'oyo. Ibung'aki ntae ibung'aki ole Tong'oyo amu keyieu nepiki olowuaru leijo olikae metaa ninye oitoki alo aisho ole Tunai apa rikore nikiworu. Amu mee dii ole Ntutu oing'oru olorika le gavana. Ole Tunai duo oendelea tolorika le gavana. Entayiolo ina. Amu ore enapa olong kitii Lariak, nikipuo aajo ore oltung'ani onap embendera ormaasai naa ole Musoni. Kaa petaasaki ina olong? Enkapuisa isalitie iyiook ina olong. Amaa enapa olong eoshi kura, kalo apa otasioka ajo aishindaki? Amaa apa ina olong piidipi kura, kalo oshomo ajing serkali ina olong ake eton ninye itu mipikeno kura? Kalo dii apa otiaka iyiook kiyautua apa olpaka nekintoki ashuk aimie idia aitalang enkipai? Kalo kakwa apa otejo? Amaa olonyor Enkai maikilikuana entoki nabo? Kainyoo nanyaaka aasa penyakita nkako le Tutu aaku olapa paka? Okay? Kainyoo penyakita aaku olapa paka neyiolo ajo etumuta enaaji? Enaaji enye nayieu neing'ua. Amaa peelo ajo amu eibung'a ng'ole ole ole Tutu enkaina. Yiolo olapa ajo etaara ina ilo tung'ani nkiitin ang nikiyieu tenkare narok. Paa enkaina najo sarge natii sarge lenaaji elo oltung'ani anyorraa meibung'a. Kayieu najoki intae ore ina meekure kiyieu. Maiba nanu likae tung'ani kake kaiba oltung'ani oinyala ele osho. Maiba likae tung'ani kake kaiba oltung'ani oru inkera ainei esipata enye. Kayieu najoki intae natiaka kulo tung'anak apa ootujutoki ore adake paajing olorika amu kajing intae oong'as matapaa nanu olotu aponaa intae. Naa nijo etiu tenkopis enkare Narok. Ekiponu aitobir uchumi Ore ake pikintobir uchumi, ore kuna kera namana tenewueji keigeri pookin. Meitoki atii enkaji ormaasai nemeigero. Ore loing'ua kulie wuejitin nepuo nkuapi enye amu ketii sinche neigerieki. Ekiponu aitobir uchumi metaa mekijut inkera, ekiponaa. Ejo etejo apa olong eji kejut oleng inkera kulikae kulikae shot. Kainyoo aitaasa inkera kulikae oshon le maa? Tenetii enatii kalotu aisho irmushaarani enaa enaitirikino. Amu ore ena sida oltung'ani teniata degree ata masters nikipuoi aisho enkiti mushaara oo nkalusuni tomon nishori olumbwa loo nkalusuni ip are. Nemeeta enaduo kisuma. Naa kayieu najoki etung'aitie iloreren le Narok muj ole Tunai. Meetae nimintoki apuo asujaa nemetii toki. Eimina neshomo naa nijo etiu oltung'ani onapita. Lapa ojo irpakai onapita toonkoriong'i. Eshomoki apa neeni iyiook neeni iyiook kira ile. Kira imiet. Ore etii apa lelo kulikae lewa. Kamaa dii ole Tunai kainyoo nanyaaka aitisidan peesuj ilapa tung'anak ootipikaki jela? Amaa dii lapa tung'anak liking'orita nabo olopeny enkayioni ole Mutet keshukunye dii oltau leina kiyio ang'? Kamaa dii entoki naikilikuanu najo olee oltoki alo asuj oltung'ani otumuta iyiook eji mibung'i enkaina aisho olorika, kayieu najoki nanu olotoni oishoo olorika shomo enkang ole Tunai amu olorika lenkang ole Tunai ake idim aishoi misho ole Purua nimisho ole kulie aji ormaasai. Neeku kayieu najoki intae ore esiai enkisuma amu kayieu najoki intae enkisuma entoki etipat. Naa ore ine wueji atejo aikilikuanu eiturrayioki apa naikarra tukul metii entoki ninotito. Naa kayieu najoki intae kaitobiraki intae lelo sakami nashetaki intae isukuulini are full aiteru aiteru tosoit le kwanza mpaka nebaya musho. Entoki secondary school najo model secondary school o primary school boarding model secondary school. Peetum kuna kera enkisuma netum irkasin. Kai sii najoki intae ketii entoki naji ward fund nagira alotu. Nebaiki neeku ore kila olari netum MCA milioni ip are. Kayieu nalotu aasaki intae metaa ilo MCA linyi oosita nena muj amu kayieu najoki ikenoki ele tung'ani MCA sinye pooki toki. Ore taa memuto neton aa kalotu aomon intae kura. Kayieu ake naitanap intae toki nabo. Enang'as tayiolo ajo irara Irmaasai. Entayiolo ajo mekure apa kiata enioshon. Entayiolo ajo mekure kiata enekila amu meeta eneya iyiook ina. Mikiata eneporori. Kajoki intae mbung'ata anaa olosho le maa pookin. Amaa naa apuo adung'dung'are kulo oshon pookin naang'or, ijo akinturraa ena nkaji e kurkuo naikeno? Kajoki intae eng'uraki amu kaing'or intae.